Ndizi TV ubwansu bw'umyakeyo nigo balinsi ya morokerio ya Bible. Mono mwanju muri Ndizi TV andonsi asobeda ni maragobe gia tokonyora na sembeo anena sumuro beri bobosera bwenga uko yuko ojagira lituko ri chuma ojagira jinse bere jamargoba mpaka jinse tokotoko bana pastor se studio ga na bishop otuna kinna tutete korusa jinga chao enka yawe bwenere tonyiso nasi ya tandukira ke tonyibwatani kabisa ende gira giekerenga kyumuro beri asimargoba yabone no basemeri kwana gwatwarire ikingese twakanyoranite wiki eri litukure chuma nani bana twasukumire paka leo jigitari kisato mudino gatatu mwaka ujirubene meronkebere naisatona kwa ni asenjera ya bene obe 9 na mangdo jo kwana sobot kubware krabisho boy kira se studio inde trosenga ya kya dwara na ebinte binge bya sare kino mbono ngwaro jenga kenyuomo konyo ya takire kote buna ya musaja no musaja no mokungu ono bisho bene ngojara kora juti ya tutara ikase topiki yeri tukori ara na tena ngakiera kare korire lidinga neryo no nyumura ibu ensoso gataka kwana tena ya tali Kenya na ndimo tabanda bangi bakwabona Dr. Jill Biden ya agency ya Kenya ndi ya mchikoro kana bakoba buna ense ya America ni garo to betere tokoro bintu bunebi ya kirene ngo jodoro kwana mange asemaro babone ati ankware ne asenjera ya bene asense miri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wa asense mo ya YouTube na bakotonyora Ndizi TV News ko nyawa chingaki na bakoto tweet @Ndizi TV News ende toskenaya mbako mwere kirenga lya garo enda ko to magwetera ase namba yera ase screen ya urabu sobot kubwarero ngo debine topic yeli tukulia lero ko ndi nataka bisho bara tukwania atora chutia kigoro ya mangana ya LGBTQ aya rende yobo kabara gitu batete ko bazinzi ya Kenya konde tigara tukwan bishop karibu wana kwani mwanju bia muraria Brighton mo missionary yo wana kwa vero missionary ya kambe abeire man ando se mutuligireti gano murobiri tukubaretara botambe murobiri bobosera bwichinka na inda maino bere bogoseni kwa sana wanta bange tukomiranire mbali banje tomurobiri yega na njongo te banga tikenya saba senirero na renga rimwemba bantu ketbale ko mo ibono toko koranga itokora ikide singi jonare ngebwanga na bateka na korengereria na manyanga labda no bosero bobwe chinka no konyoro montako korora bone grade te kugopi mesuro usinyugo kumanyanga ya konyora yote te ko te banga biemono nyasaye tigaba seni obosera tigabokonge obosera ke tukukwanira tomama oni nga kurutua kachagete ubosera bwakongire nga kibosera bogendete kurutua kachagete asenari tu akoleke bishire asenari tu akokonyire matene tu kero gotokonya kuruga abu ogoto moyo nditwa na ntu agendera nga dojine gastokora lakini umeta kero to kogendera tutaranyora maoni kuruabu nga ase mwandu sirie ase mwangikiri ndoche mwangagajire munobosera asenta amanyete bona na amanyire tete ngo tebinga karibu mangana na mange tojo gukwanira asiritare Yesu Kristo buya kabisa mwanju muri krabisho bona nda to kwani kabisa tera banda bange ngora munyora bamubori ngai bako morendi simo ko moranero bwansumo usia somuro bobosera bwenga ikiano toja twaro sase maro yabone to kwa kirembia mano ikana yo jorete koba ime Ndizi TV nero bwansumo usi yango tebia to bigiri tukuri lero karo to kuchkurari to ayonya konyeri ngori lakini ngorari to ramangana ali yobokabara abantu bateana ya Supreme Court ngakite to toira tu ajiri western kuri ritore lakini tukoria tu atakari ko ruri maega tu arigere dina indio motata kire ko nyoma besho batu dina ko kire miaka meronge ne tano ochigoro 25 na boko nyoma ande bwero beri buya kono to takaturi na bono mondo nyomire oso nyomiru ngakia komenteni enyoma yae na watu watakatura kwana leo na kwa nyomiru ose kwa nyomire ngakio komenteni esiko yao ase nyomo yao usinga kyoko yagaja igobono kaendera kunya kututumira ujumbe yao hao tena enka yao roje ngakio oyagaje tena boko the experience kyao so tena ngaki abokuru maoni na ya totigo bokaragete na benge kwagajo so tigege na benge kwagajo okaenda kutumira birengere bya gutera se namba era se screen yao ase namba yere igorabo eyonero okotutumira ujumbe ya semaroba ya boni kwenda kutubwatia na Ndizi TV bansuma usi bishop tutareka bona sense meye ndo jo kwara lingana lya lero tiatura boda nina ngakiringana lyo rojeriacha kolengana birengere bya wigoro rende na musaja no mokungu egende ngakyokiroja lingana lya ichamu na omotengecho asense tu ya Kenya ense manyekanite mono nga igebwate 85% ya Bakristo umaita ko bobusoku sana ekere konyoranga 85% na ndito mana kolete rulingana lidia ngabasaja kunyumana nabasaja usaba kungu nabakungu tingane lindia tokosa mune kanisa
lakini twaimoka tugakura na kare twakurete nduroche ngomurai bwense na respondete bwangu na tabete ngagente kinge gokorekana tari Kenya na ntari Kenya na tabete tari Kenya ge gokorekana gekorekana guchi asijinsi chinde incho manyene na kwa nesi media awanga tabanga president kuru mugaka Kenyatta tugacho mugaka Moi tugacho mugaka Kibaki tugacho Uhuru tuachire bono Ruto William aba bonse pi ngaye gwikira bono iga ngigente kigimao cha gokorekana te konyarekana onye rikiare gokorekana kange kia korekana tekare because no ene richi ko ase atiko 11 gokanere bono tusinyire nga aba bachachi aba ngai barusti atikende yo gwanjire gende because yo maete gendo baguche bakora ba comment gesongo maete gesongo kia baroya ikire gesongo gete bakomina paka kia magacho bekene lakini ekine kiabo kintu toliko chigwanja twagekanire asirithere Yesu Kristo bya kabisa ebukungo kanira mangana ya yo bukabaro igarenge se chinsara kabere ense ya Barumi nense ya Sodoma na Gomora igento kiagerete Sodoma na Gomora igasambwa na singe njobo nyakobo bwarenge bwabasaja n'abasaja n'abakungu n'abakungu nyasa kage chigupaka imagine gosambense asenge njobo igento munekyo agasamba Sodoma na Gomora negento kiakabere ase asomo jore korokwe omoji wa Barumi nara mangana inarengo lakini Paulo agokuwa ndase kitabu kia Barumi yamo ekebungo kia 21 lakini ntaita ko yanda mpaka 24 asa inyasai akabatiga asokogani kwabo okobe wechi nkoro chiabo batunyanete obonyaka goika bagasalerania ogosika igwete bagasalerania ogosika asembebere yabo barabwo ase barabwo iye nasoma Barumi yamo 24 barabwo ase barabwo bagasalerania amasikani bono ntatemba tebya bamito banenga binte bimbi arengo kurwa ase Bible lakini amariko oisekero ko yatekera no byarengo nyasaka batika bono ngendo ngere nakwanira ngaki tuisa kwanchire ngendo muneke Kenya nyasa tutige omugaso yochete gogo cha dabu nabo tukoganie mbureche tebasa gocha pi pakarira bariye osinyomba chiye osemeteye asenge ncho tuisa kwanchira mangana munaya aisa gokorekana asense ito ya Kenya igo bisho de tano murakero yo basense ya Kenya nenjare nabonyo ne bindembi changire mbaro maete mbiro tali ndurigo tabanga mbiro no enkisiga igambiro mbiro kirase mono mone kero ko nyoro ise kuri rio monto yo mo busuno musaja obegete standiga oyo sma yamo uyanyomire keitato agendo no bale igombaro rakiri bono etagire na Kenya beri kibene ya bero to kumanya because ntutu ma design jabo mbaro Kenya ga usimbaro chi university mbaro chi sukuru mbaro bonde ngento gyo koranga onya bali mo ito mbali gyo twara abantu bagosoa school basomia abana bakurira abana no na bayibuli bona abana kere bagyo goja muna bona tare 15 abana goja bareka bakurire utariko bisa because abana baito no bakwenda basaligwe tutamanyeti bya sana gwe uri birengera bya bishop akwana igoro yeringane elio neribe lyarenge sense yetu ya Kenya korende mbaro abono bishop abande kibaronga kitoko etoko baita bakwe ababande to batebete baiche kanisa singincho enyemba kuja se kanisa mulembe turuju ko baso bumwa bwabo basambu ba maitene generation yabo bagosali ngo sambu bagosambwa lakini ya sareti ure ninga kego egesa gukiabo nekebe umaite Sodoma barenge bonzipi no kilo mondo kanga muna bona kanga Brighton yandi barenge bono nyasaga chikulire gatanga yandi abantaba agasamba Sodoma na Gomora so ntuto kugani Sodoma na Gomora yani Kenya be Sodoma na Gomora lakini twatebete ngomurai na kwanete kitakwa ndige songo bono zetaja kwa ndige songo abantu bamumbo baigwe na mata comment tete tugunere comment yae atebe ngakia ite because nturamo igwa igona ndi ntogenderete kukwana mangana ase media ndi na mata komenere a comment ndi no mo president yakwa na sege songo buya amangana ya buango akore kana buango ndi rito omarembo itokoreki ogenderere buya kabisa pisho bone krote tuko korengane ito so ase topic iri tukorero kondo mwanyu muri nyorana ye yaje by the way kianererete jumbo choto asenze ito ya Kenya kiare no bosera bogosareke kiaro mosaja akende ngogo chikokora jingi omaete akerenya sa tongeta Adam tatongeti Adam babere
ekera atongete hawa Tatongete Hawa, babere na maene. iga atongete Adamu na Hawa bakaba barenga babere nanda kama kwa batenga agenda muibore wona basacha aba ngoenda bari kuibora Adam tatongeti Adam na Steve atongeta Adam na Eve. Adamu na Eve Ya kabisa mwanju muriri aje by the way kera na lirire kidonda sugu ase ense ito ya Kenya boniga lakini nyorane to kuboretina ekera abantu banyumanire umusajo nyomire no mukungu nyomirwe na kiba maintain family yabo etwaro bosera inere to bikito kwana litiko liarero lakini bisho bakatongera tutigarita se ingane rigo entotebe bona western carriage ye nigete tugosario bosera abwechinga asenze ya Africa nandi ngakitora etange korwa asichinze yigisi koreta emirobiri ikiara bali barango koraba nande mbanjira nete mate jinse Jesuko talina nobo sera chigosari echigosari obo Kristo abantu mbatagitinya saa simwe abantu batagite to saa simwe saa cyabo lakini asenga njo Africa yande yabere nkong Africa yabere nkong asama sabo ogende Nigeria ogende Buganda ogende na chinsema wao Kenya bono batemire bagujugoje banyoro umuriro mate na masaba konyete Kenya yare gutoka nga masaba tayo Kenya kanga bone ngendo munegera bukale gwetigwa yakorekane igo tugusabanga ki tigatokendere gusabana kugikiria asiri dari ya Yesu Kristo egente keiga ebinde bikokorekana sinzi cya mumbu bono ekere kwali kurigeri chinse chine nyanda bwati time kwa koranga chinse asenane na roje bose ntaika ko note ngabante kere bakogende kanisa mugaso igoro ngabanta buno bakorara anons just ne lichiko lietiringa ngaina bokoro bunyakando ngayoro Yesu tari yange goje uino moerio pi nga chinse chibone chaikerego chinse chiri cha sainirebo chinse chiri cha nchiranirebo bone bintu bune ebyo muna bona America omuntu Australia mune cabinet minister ekerako ari gokorerwa ari gwapishwa manyagwa apishwa ore na mukayo musacha egendo kyo soko mono sana obo soko manene sana tutanja mangana muna iyo aisiko acha goja sense ito ya Kenya busase ngenjo yechibesa Bia kapsu manjumano ko igure birengere bia onto manya usayengo sirore ngane yo medana bagonyoro mondaro to nera yo sire ngane yo nande na ro konyora na okane tengane into ko mayekira kiro mondre birengere bia ye na no gochora kwa lakini to kore ngana ne bibilia ya kande ade no bakabara nande to jigwanja na lingane ri basa watende bago tiana kabisa baimo kiebuku baimo kichinyimbo mpaka lingane ri omanda mana itara mabeko bwa kujaya bantu bese aya barandia rumorero ngono tikatorore na lingane kirigo chiko kwanwa dandirigire rigu no nara no nejira Rastafarian mbakar badana agende ginto ketageti ase ense yeito ya Kenya ko manyu na boto mebirangara byao oto ena boto jutiro dena kya ro jeringa nelio neri giyalire medena bako nyoro birangara bya na bo na birangara bako so ma tena ki korojo boro gemoro to tebi kurwa samari na bo dena birangara kya ogoto ase maro no manyu muri bono to ira na se to bigeri yeri tukurara ne karto kubora nna ekarabo no mo ribisho to akwana dena mo mura ndia te ko nyoma ose ndia atware miaka yuko nyoma tote meronge bere ne tano gochigoro na ne bange buyega ndenda leto musubati to to barana umusa umuroyo oretero musubati no musubati rendo nyomiru no umuroyo ngakiba komenya obosera bwabo ngakiba ko maintain enyomo yabo past bien mano sana moralia enyomo negende ko nande enyomo tali 1+2 enyomo negende gie sabu ogwa ke sabu esengenjo enyomo negento ke okere kwa kenyorire na bwobogima na bwonto koro kobogima lakini mono ekere mwachakira obogima egende gitangani asimo guchakira ne kanisa obosera obokwogaje kurwe kanisa because no saburi yako tabanga ki ngumuntu kwagaja mwaye nyasata agajite so abona bantu mpale bakwagaje obosera lakini nyasata ko ndiki nande bweka bwataguka iko biso no bote no morebi tote no muntu ngona ko nyoma ruti mbaro ka barebi badena mwe bari bonjoreri aranyo madago twara bosera mwedo mondo nare abantu nabo bwato bosera bole 50-50 yani bole igo bole igato na boro chemboro na no bamenye mata abantu bale bosera bwabo ukakambu yabale lakini go enda guchime banyole binte bikoleta bisargete nakyo konyora rero muna mona na igweto mondo geta agwalirete anyome to mukungo kabere akamwagajera uyo mona na zakoletiki amanyeti mono bosera bwosareka asengenjo monta bwate chibe chibesa bona kera gwatwari
chibesa koigunga bona no nyoro yo no mwagachira so kumwagachira iba goko bagwasi ote muka ngaki koleta no mukungu kabere ngaki oroji mushauriane egente getangani kwagacho bosera na tabane kanisa because kanisa no bongaini bore no goteberwa kore no bosemia bore ekere ngwa soire kanisa ne mwanyorire kanisa ngiye bwata bosemi bosumurandi omuya ogosemia chinkabuya otebya bantu menye nainde abantu bali bagotegerera umurandia bantu baro batabwate acha bagotegerera umurandia batabwate na basi umurandia because inje ngorate bande kanisa ngaki ama variable because otaje ti asende ine regazi ya onde mwana gokora incho ntebyo muchando incho ntebi enkaya unga kiere inde na inchengo konye singe regazi ngokora so a committee ase kanisa na sumurandia na riora konyeke na riora agacho bosera bwenka igobona kyoteana turatebana bishop ntwathe chinyangi njiro ya disinero kanisa nero ne yenderende yokoburia sagasaga aya bakanto bwate chiri ngoro cyange cya Kenya jija Kenya chiaga bagatengire gatubo sega chombe charwe kwa kerero keriga bakoraiga yaru kwenyangi bono apart from bishop goche kanisa na korigiro bosero botorosere korwase kanisa ina kimbinto kibi montara akore pamente ininyo yabo rende kero mumurale tiro musubati kusino no muntu orabe ne myaka kera mede bana nyoma yawe yarajire gesara ene ko kora garude yane ena boko nyana ngakia commentain bono gwate kare yao eni wate kare yane ngakia commentain bono nyome yaye ekiana bora nyore na ngakia ko maintain bono enyome ngia egente getanga ni no kurigereria na enda mariko usegente getanga ni marika watanga omukungu aigwero masaje asekira ringana maite bono toko na marika goteba ndubasa kogenda isiko ngaki kende nkiroro kiranyare kwagaja because abantu mbaro bagutuma mangana aya baruoro bachaka mangana nda mao bono mukungu aigwere umusachoye asekira ringana birota asekira ringana asekira ringana ukuna kubona kwagaja because ayebono no mutu birota banga aye no mutu bwenka aino mutu so bono omungino igabwana to koigwera asikira ringana lakini ringana rigi bona una grana ta kubona ringana bakanga no da tres sigara uzo ndo serie busa so buse kwa korekire arakana rende igo bosera bwajire no ase ringana ribe maete no musubati na bwate akyo gote mo akanga igente kyokora neke no masubati mbaro bana ngaminta maruaya utagotika maruaya atari maya so egende kibuna bono kwanyorire kiaretire kereka gujikoreto botanta nwe kabire iyo kwanyora ngari ngana nyasaye kwari nyora ngaki nimbwenerete koigwero musacha one ebona bobo sera kero mwanyo no mukungu amarika madanga nayo mukungu musacha nayo musacha bwanche omurugio omwanje bose bwanche bokao tomoigwerere ya Tota birita to igwera ba. Edagere no mwanje. Otomwanje. Otomwanje tigo bosera bwasariki. Otomwanje to bosera bwasariki. Because akara otomwanje ti oguchikonyoro yo mwanjete ona abuno bosera bwasariki. Lakini bishop umuntu nanyo momo saje nditwate aninde abantu banyoma ne batanjaini. Maeta abantu konyoma ngonyoma bali obwanjani buli bwa pesa nene pesa nane obwanjani bwa jojo bwekieni bwetama ayole bwangu igwetenga kanga kwanyomire lakitaliye taliye kirenga kirikianya sa bono mwanjana igama tukabera tato bono kiro monto oyo njoko bengiti oyo ndo njoko bengiti bono kwa abanda abana ndo bozera bwakoreke wa obwanjani mbole bwanya sa yani buli kwasabeto kwatabanga ninda to muswati ne bibiliya wata umuntu akonyora muswati onyorire gentekia okukuriginya sa kwengata wasaba pakanya sa ko mwerekeo no muswati nera sakare nero saba pakanya sa mo mwerekeo wona kere mugo ja konyorana kwanyoranga ubusere bwe no bole rais bono kwanyora uyungu busumunyo no muswati usabira mambia watabigenda buyo mugaka wogocha maragoba kwanyora korireke muchimbu abusire buya kwanyora kubegereta amaje ebintu bya cyange gisibiri cyakire basibiya koko mutebige ndo gaho kwigwera ko mutebito koreke gaho kora so obusira no gotebererania abantu ikabatebererani abantu kare bateberanirie nari bakwaga cyo busira Biyasa no manje muri tuganda te gukwanira naki abande karbanyo maine ngakibara maintain enyoma yabo obusira bwa basenga
Bishop Thena wikamwande kanisa mumanyere mworokererwa ng'aki mwendete komenya wikamwanjane kiabere na umusaja wikamwanje omurugioye n'omurugioye n'omukungu wikaigwera umusaja akiria komotera namarika kwana gitao kiabayezo isa namarika kwana basa tianda soma SMS berese toga igatoma gusuka gojibozio tumusifu Yesu Kristo uyu mokoko Joseph bari na Mariamu oye na tuko ndani ya obosera ngwanire bishop kabisa na mukwanire makoti na nje na igule makoti okwanire aho te aberege ndokiragere abandi abamente nyuma yabo no kwegenana faithfulness okwegena maetakara twatenenire bintu ng'aino abakungu muigwera abasacha baino buna moko muigwera manene maete bina bigotangana muna moko muigwera manene muna moko manene manene ta ko masigara ta ko kara kyangu muna moko muigwera manene because bono takore tipo enderi bono kwegenana kwa mana gwaswa kare bono kwa bwatiria machikaya kwa manyire ngo musacha one gonko muigwera umusubati one gonko mwanje bono bwegeno bwo bogocho automatic bono bwo bogocho automatic bia sana naro ko bona nisha bigirige ni akubona ubosera ningi oyo nesironi biko kora madengo bateria terio ubosera na wali ko tera nyara bandu ba ubosera no komenya buya bose kwagache kabuya bose nkemenya tano morembe ne ndokoro ko bosera yani ndeke gusikeme mano game eri geri to kabisa no bosera buinga gusiye kerito yani enge bwate karo enge menyete buya kere bunegete ko bosera mboyo kero mo bosera no buya komenya no morembe komenya muigwana ine okio makuru masongo obochinga bwo igoro mono should be stopped immediately yagate abere amangana alia ye mosacha no mosacha mokungu ate no bochinga bwo igoro mono otakere kabisa no boji amsibora nyabuto Sharom Hawadadi tumekataa hiyo kwa jina la Yesu. Mimi kama mshirika wa pastor Jacqueline kutoka Motijo Anointed Faith mbia mano Motijo ayazo ndo arege no pastor mbia mano Jacqueline pastor tenya sao seni kabisa tena mangana aitu kanire ande mugatora ageri biya tukaigo tabuya mugamana goto ebintu mugatwa chinchugu mugatwa chibando ndokwana bantu bengaki twajete bato kali twasije tukosaba ona bo missionary bono byasana manjumuriria mbia mono naro godana lidi nyaboke awatana abantu baigwanane nyomba nalio bosera burarorekana umusaja no mukungu nigo bagokwana nilio girimo bakwana nilio girimo ya elio gerimo ndirie elio gerimo eliminate ngakeri mwaetia mwagianjana na mwenzi ina elio gerimo toganda tujukole momogondo gete mwanjana oyo matari ko ngusa kujanga mogondo indori kolema oyo ngata bale nkole matogocha oyo ngata batari kolema lakini nga toganda kolema gali toleme turarabia turakoraiga una libone elio gerimo tokole biasara ebi kungusana na gotayo tokole biasara ebi mwanjana na mwenzi gato bikole togende sabari mwanjana elio gerimo bishop ngikirerere omukungu gutategerera umusaja oye bune Biblia teberende na gutamoigwira nkigera mwirire akiri bose kujibare kanisa osemba mu mayetinya sa nkira mwirire etaiwa no musaja nkira mwirire tanja mukaye umaete bintu ne binge bikogera akina wode abere bitatu bintu ne binge bikogera onye no mukungu ekera gucha agwikireke wangatete kwigoro mugakoye igo ororire ebintu fulani kuraso mwakoye aita number 1 mwako ino morevi number 2 bositari ko koreta ndagera number 3 bososokire isiko osokire isiko bono musubati na kongusana gukoigwera ya amanye akongusana gukoigwera because nama etenga ki uma etekeroro musacha wikorende bintu mbiro bwene dakorenda number 1 egento buna wono borebi imefunja ndoa mingi sana oborebi obona muno naburi gento roje gya kawaida tu lakini giasari nyoma nyinga sana giasari oborebi bwagerera abantu bawonira amarimo bakori oborebi bwagerera abantu bakuri oborebi bwagerera abantu batiganire so egente getangani umusibate na bago jago pima go tebitiga marua ogocha ryoko riria muna gwacha gotindete gwacha kwa morwani gwacha kwa morwani wono borebu yebu bwagera kwanyoranga musibate utari gokaraki tari gokoigwera bono chisegi chiaso agabu ubosera kwanyora bwasaregire bishop nara ukobori ribori na nkigera ngiye kwirira kwanyorana umusibate nabekire buya
inka kabisa musaje yamubegete buya musada akari kwanda isikorende lakini ire nando musubati obono utakiri wasoka abegire buya kirege ndongwe gware kirege biro tutakwanda mo Brighton na bara abeku buya se binto binto ne binge imano digata venga ki digamata venga biro tutakwana bono biro tutakwana nyoto na biro bitora bibekera ini na bebo bozero abo yo no igwete na kwa boli ao na ense eko bati no mwega ali obo echinyombo bo ekiango ebintu mbira basibati bagotaka ngobono tukwana gwetera kujimese ngenjonto meta abantu baturikireti abana baito baturikireti so tukobeka mipaka ukwane bintu bindi biya kabisa Brighton ayeno motubwenga nonde imeyobosera masese kurwa suneka adeno musaja no motubwenga masese uyibona no mushirika no mushirika ngiara kali katabanga nanjiro mushirika injini ya masese enda kom bisho bona yo atebire omugaka no motubwenga banyumanire obero motubwenga omotu yo rabuneka nere buya moswata muigwera motu na bometo ko tokerende na koro mugaka bwe omotubwenga omotue no kero ro omotue na kero responsible to ko bo omotue omoturi ichara obuso omotue omotu omworo utama etege ndogokora so omotu okoboneka kero musacha atari gokora kende asomochioe maite umusacha naro tamaeti ngaki no no musubati umaite nayo bweneta komorekebisha nayo bweneta komubekera ini nayo bweneta kobeke nkaya era ini ake bano motu oyo kero obunekire ngete bano gokwabunire bakobosera bwao bono monte yora kwegwere buya kabisa bisho ebukungo teberena kero musaja anyorire mukungu anyorire gendeki igo ne chance umusaja anyore omondo mobe gyare bugure bera vice versa na anyore omondo mobe goze ngaki nabakonyora nateba ngaki avange nabakonyora omonto mobe nabakonyora omukungu omobe ose nabakonyora omusacha omobe bono nagotebi ng'aki enyuoma engiya muna bono omonto otaranyuoma muno omosaye tigachake korigia obosi bwa nyasaye achake korigia obosi bwa nyasaye nari arachikonyora muna amarika agoteba ng'a omosubati omuya igakorwa ase nyasaye gose oyo okonyora omosubati onyorire egento ekiya ekero oramonyora oyo itakugarimu goika oba omonto ogosaba omonto ore ase ring'ana ria nyasaye omonto naende omwegenete nyasaye naende omonto obwate egento okoroka okwegena ing'oko maintaini inyuoma bono gose family mono nomogaka gose mbonsi mono omogaka nabwenete komaintaini family ara bono bamana kubwatera nomong'ina bibiria ng'ekwanete mono nomogaka bibiri namuna iya abaefeso egota omogaka nero omotwe nero obwenete kwagacha enyomba yaye naye nero obwenete koyebeka boronge nero okorekebisha kire egento ase gekoenda kombo nero obwenete bata ng'aga abu egento kere gokorekana iga abu nkere muna omosacha naende muna omotu because otakoretibo ebinto ebigosareka nekere biasarekire biasariri bakobosera radio nyoni aotena mbuya mono bishop asama ngana mayamurira Brighton yabu lakini chinka chingo sikuriria abagaka bange mbaiyo emetwebutogete yani agotiga omong'ina osomia abana mpaka abang'ina bakora chikondo bagotora echae bagokora emeremo emekong'u naki bono torakwaneng'ana igo bombare komaintaini family chao abambaria omanyete abang'ina aro gaki ngobarorera ndamabera abande muna bono ari taracha mbiri manya abang'ina mbare bagochari batwerwa yani ebiasara nebikong'u sana mpaka naro ang'a gaki noenche naye gotonga omokungu ebinto buna ebi nare gotamera gatigati naye komanya abang'ina ngokora bare egasi enkong'u naende tiga tobae pongezi because abang'ina mbaro okonyora akokora akabarua oire esukuru osomia omwana imagine okonyora omonto akoni ching'eni nyeri maete omososi batigete korwa seitari bonchari gesonsaria bakoni ching'eni tarachaki basomete abana bake university mwana osoma bake university kabisa lakini bono omogaka ere akoboka ase agenda gochia achache marogo bogotogota lakini amache korora n'abasacha bange mbariko baresponsible ngegeirire bishop boniga ani atari komentari gota charity abasacha bangu maete gotachari kwabo abande mbali naende bakongu abasacha maete tari gwanja kumosacha akero maete abanto amatete tageti ogenderere Brighton na begokora noone egasi eye ogende nkari unagonchokana nago oboke mambia onakwaura arie para mwanya banto bono igana ribatagete igo mbatagetie obosira bore banto bari batageto kense enke gororoke batagetie egororoke bagwika bono bakurikania abasacha muntu obwate omokia muntu ori kwenda okora egasi yaye orete endagera bono kwanyora omonto yakobokera oboka gochia boyo ogenda ochi gochia sobo che korumambi mpaka omonto agochia sobo che iga korumambi mpaka marogo nabo chi bori mbobwati kende
umuntu wakwa ganduri ke barua kwanya na sobo chule bose ne bintu binde bitabwati igo bono abantu bari bagukorekaniwa abantu bari bakongwa n'abarogi n'abarubungo changia bari chiamate chinyinge maitana muto kire mu musaja kwanyora ngatari kwanje ko musaja lakini era akorekane lakini to tanga kitige bintu byonsi nyasabororo ndi nalio ta akorekaniwa igo to tebe na abarogi ngo changia bone family teba maintain sana aki pasto kongoza iga sana njana ko tebe masabara ko kongoza iga se maro baya boni konye preito tore mai gona no ego ya bantu bari batatagetie igesa kukegendere because ibisa doisa ko muwekano abantu bari batagete kogendera umete no tana ko genda nande kabo sina buranyoro umuntu ayichega gagotebinga akagajira busenta tumwabo asina na jete kujimwembaria abantu bakine to botakagete yani ubutako bobe preito ni bobe lakini mone kabati ko mumuro yomo akaimuka kagenda America kiraenda America kanyora kibesa akamana kwagajira abaibori aba permanent ngiya abarubono bagasoy muna basoy meiga umonge nagasoboroire bono murembo tayo yani nga abantu abambu yabarenge ngoko babagajirwe nyomba basoime bono burire bwagoraki uburire bwajake igo ni mwanya abantu nabona ko tabenga ki mbaro batari gutakira abantu amaya igo bijo na botata na abantu nabona nyoma ne buya lakini onyo ali omana regira lituko na nonde ogare kebeki kurensema omonto no arama tenga bomanire ero akajinko byo ara kuja usiare menyarenga tigabana ku era kurutembe oyoka utigaba ndo kana kuita oyo komana Bernard Mokaya bwa misire buya omuraria amona bishop korwa doa kadhali awadenaga kitiga tobe kama skani anenera ukwanera engane eliende ya eriyobo kabara LBTQ ne banali mangana yoko jomana elia basaja na basaya bakunguna bakungu awade tobe kama skani Edwin Omwenga koruka jado present watching live Moses Omwenga ni gaduri tukuru jinsa machakeroka Marcelina Macron awade gwagu no ale agwa kajingo bikausa Bonvas Ogindi awade watching live from Katito Kisumu County Mbiamono Nicolas Otieno Joey watching from Ugunja aumbali baenda to bwati gwetera sense meli ye mitanda wenda utotomera uchumbe yao utenga kyo yenda teno murobelio yene ko kwa nanga kyo monto ara maintain enyomo yae kera nyomire baso debina oikamos oikabatu maskani omosaja oika omosaja oika kwa anjo mokai na mokai egwero mosajo ai wero mosajo rende dakita mwigora na soka isikorende oratiria abantu maito kuigwera no kongaki ntotete tokoreke kare mwikaranste kamwanjera nengaki ngaki togukini abana number 1 abana nababesana maito nyora sumongina abwate tabana iga abana batete kuigwera ise no mongina changieta asinge stari koletaki na inde o make sure otebiri abana gatatu minuto ikoleta kende bona abana nabakorora abaro bagugota mumne ngabi binde bune bingo koleka dabi so egenta kare na kike tutagete to sabenya sae akonye chinka chitwaro bosero buya asoko mwege no mane ebyo sana nara okuruguna Bonvas Mokaya kubona ngi kogera kero musubadi mugakoya kule musubadi na bautikara arende abana aligeta arere abana kurende ekero mukungu era kule musaje orengera likoreta umusubadi bwango sana ingiye gwira fijo buwe no yo korera abana no yo moyo na bonzi na bambara bumbale urambako na barabu no musaje akuga amokonya rero retire akoreta umuntu lakini sobo bisi bwaye akyusha bunare ngasi gete karo ndoronyo gukwano bosera sigete umuntu takamande na bakatore gukwana gatobi gete badana yaya usikorana ndiro konyorana umusaje okure kwa makonyorana umukungu bona onorire kabisa onorire ndabona ke konye ke bwata moja ndete onora kabisa azabona ndete gendo keria ntoranyoro motegoye lakini ngero nanya ndo bakora nabaro tata nabarorire umuntu obwa kabisa bona asemenyete ge nei bagete go mwakoye yani no muzibatu na batu amrocha maana mnale pi lakini no mwakoye asiraiga amusibatu yo more my friend omoro ene bicheria ngoro gukumi arigendete na inde bono musajo no kwa konya bare komo
kore gasi amo hono kubene ichi stress abasibati mete sibago stress kare bana abasaja usekere bana abasaja ambatari kurangira bayigote mete no because ono konyo musibati akunura lakini ndaba abasaja ngochangia bala abasibati abange batware mejana na kare batware atari ko mwanja gozi no kare ta mwanjeti mate musibati namba wane kare ta mwanjeti iyo kana stress Biasano mwanju mrekero twendete ko murekera mangana yobosera bwenga simaro boni adit kuri chumari kabisa tuna bishop Jarisaboke karo tukukwana mangana magro je SMS chino ditwa ja ko mete tintebe timongino ne nyanja ma ferista na ngakina na ko ni mongina ajana ko ni abro si saboke maro mete na ande pora se mumuro mino ko bali nyange na ajabu na sirita na ajabu ene mete na dokurwa namutakia mazuri mete karo tora no na yo ruali tena bagota banga ki ni ruali ta ki sabere kurwabo because gaseto oko kwagacho bosera bwechinka no kugania abantu babwene abantu bamenye buya amarweira arwo nigento kende togocha gukwana no botaka tojo gukwana tutete gukwana igoro obotaka na barabunko ngochangia bore obosera bwechinka gosareka buya sani kyarme ndo gyana kwana nyanja ma feristo mongnone ni na ise gosareka boni bantu gabanga kamogena na otorete bosera na bosera ba te bote toraso motego ono begatore no bosera bwecho bona sabang na baito bale mete batata kete muna togo ikaiga no bakuwatranga ngwata beteke buya sana odena omwane nkangumu igale rusinga nyame bondo odena salimia pastor murwabe hospital mbasi chapel salimia madam Sara makolji wigare na kwan pastor nera sanda sasa amenda na bonya pastor nera gatorire pastor murwabe okwaniwe amaiga mane amange kuru ugaiga se studio enyuomo gatiyo musaja mo no mokungu kende gionzi maminja yayo neke kecheri kwa muumba wetu. I greatly condemn the LGBTQ ruling. Oyo ndodweli agote alende na nyuomo gatiyo musaja amo na omokungu ke yani ramene dine enyuomo ngati etake ko bagatiyo musaja mo no mokungu kende gionzi maminja yayo neke jeri kwa muumba wetu. Hiyo ni kufanya mchezo. Ne gosoli okose yani okosoli buse okoranga nyasare ngumulire karare gutunga Adam na Eve. Adam na Eve. Ari ngumulire. Ari gutunga Brighton na Ferris. Ona basongo bajire. Mateka ndugezi nyata basongo boka no gutunga mwanya bana. Ba gutunga katwajaga kwa sasi. Mata batemi. Ala ndo ya marawa pero seria ya. Batemi. Mata abasongo. Batemi ko gararo no nyasaye mana weka. So bona bata kuna kotoletere binde bina tema muna barateme bagwekero bonga besa nambe mono dodwali ombira SMS yao asobotko obwa boniga listening from Doha Qatar happy Sabbath in advance hayo mura Brighton pamoja na Bishop mono ase obosemi obuyambia mono asobosemi obuyambia mono ale sense media Doha Qatar then happy Sabbath in advance mbio wishe di bali bonsi bakwande kanisa tukulia mambia wishe happy Sabbath hi this TV omosaja okogenda lituko ligima ojigo chabotuko abana banya kobori nkaitatare yani RBC negas kubwa family yabo na kibarabu moraba kwanere mate omosacha ikintu chagwe kwanera mate omosacha kogenda uchagocha muna wana abanje to mupira mate nanje to mupira karagi nanje tengatika ono mupira ngo changiole nande noro bunanire chinyomo chike sana egento kende ke kole ke ko graba saja bacha botuko na marua egento kende ke ko graba saja bacha botuko kati ne chisabo egento kende ko graba bantu bagoja botuko kati nga sale lichinza nje ni ndaro no esa moja ni mbari jitoro kwa tumete mata graba ndo bote jasae bono mondaro je kaki ala ndio bara bana bara ne chinza go sali abantu bata bwa ndo ko jitoro na jasae to bwa to molembe aye na dio kale go jasana ne je botuko gara na rondire bose bara iko Pastor Henry Ayora from Bogota, please pray for me Iruma School ukwaya Mungu wetu tuakuomba dokora ngobeke ruro ku Pastor Henry Ayora lakini kana kukorokina no urama na into kiwaza biro watera yuko no bosera ngosora zekanza Bishop hata ukiongea kutoka leo mpaka kesho baada hakuna amani kwa familia tunahitaji maombi ni efa toka Nyakoe lakini nende baba ukwana kwetu ngatukwana ndoje tia gosalichinza ndoje tia kuoga
lakini omwairi ngokonya tore because nyandi kwatubwata nga ekere tuchakire nyasaye because nyasaye nere ukwagaja inje na operator ninto ukwagaje ubosera lakini umuntu ukwagaje ubosera nyasaye lakini wanatanga kengi ye kwagaje kabuya ne nkego chakama na nyasaye wono umuntu ategerata banga ki ubosera bwana basarekire asenginjo tindi ko chikanisa umuntu agende kanisa igonto agaje ti ubosera obu usate benga muna wantu atabanga ki umukungu aigwero musaje na uranyo umukungu narugwe kuruguti bona atanga ki amaina muna anje tindi ko musaje ona naenda igula mariga batabanga nyiwero musaje ona no musaje ona ro tegerata ngaki umusaje anje mukaye nere imukanje mukaye igonto agaje ti ubosera amasabo kana konye nabono bekira banda mazuna nsa konya banda family batara amwa kuiwana ikiara ntwarano no murai wense ka komachuguna yaya konye mirimo ende korete ndagira tikunyo usabario kari bamma moji amasabaro to egota pray without ceasing ine bibilia pray without ceasing saba mutari gotiga lakini oyo gosabera rende nero ika atena kuchenji oyo gosabera namba 1 gokumusabera kira kwa mushauri turi gosabera umuntu ryo ngaki kwa munyana mahoko kumubekera kwa mukwanire kwa mana kumusabera ya kare kwa kwanire umuntu ochira ange utwarire kwegena kuri wono kwa mana kumusabera biasa kote bina jinsa jide ngi tingi wetu bia ta usine jide kenyi jide usisano tingi wetu bia na boko ngiro na beti ngibona jide kana ngwato tebia okioma ask bishop there is a case whereby a wife arrested his husband due to slapping her is they coming together again nara wade adende na ayo muswati na kaire tumusajo ya kabwato ekara kamo mene tioro erende baje bamwera nande baywana ebe namo mene tioro ebe namo begete chera abantu ngorene baramo abantu ngo jabale basaba mabera gendo kirtogoroka usaba na mabe amabera so karto sabanira mabera yasaye kuigora mabera digo turiko tabanga ki ngomuntu ngoko bamubwata ngobusa mwaka ngamba kwere nabo bakweranirana esinginjono eno uyu muswati yo karabo ngwikara manya na magoso ate mwako ega kinya bere no mwako ya mate na kwabere toirane tomanye ubuno bukora bugosera bugojayo iya buya kabisa nindo jega Edward Mukaya thano ari me yobosera ogokire mono na kitokwana igoro yenyuomo ngakina abantu bakurenda inyuomo yabo inyuomo nensenzi etare ndibuye yamaneti babu ara ne nyoma ne se etare ndiri buya narogo tena Edwin Mukaya tena sikwisi abantu nabanyoma nigo babimaine mbari ko nyara kommente ni nyoma ikiagera ko nyoro muswati abimetoyo no musaja abimetoyo gobono sikwisi no gopimana nando mo na baso gara gende yonse bona kinaga tabeti Brighton ngaki miaka mune yaino banu bisho na ara beirake abantu baroko nyara atana kwegera buzena nyomire muswati atara 100% amanya nyomire no musaja nera igitama etenga ki tinda nyoma lakini mba nyoma ine lakini bale bahati nasi amete nyomba yamo abana bali ujuko kunaiga kwa nyorori ochire ali okumanyanga kumbo mondo ya bwaterere yani akantaka zirini kwa nyo boire bintu janara ageri jusiminga kingo paste nacha anyore musbati abugori bintu byo yakone igabi meto musaja amo pimete tiria chira ubugori ogenda na biro byonse nara gatebana nje nesironi korwa omusalia code yo na adene code yo na nyanje de ekyo neke asemuzi nekem tima tinga ke usikia code yale gokwana na yana cheki na kino takebege tibuya takebege tibuya ke usikia ke bwato bokorka ngete bakomete ke usina kero kinege sense otake ke tibuya bako yarna pisho ndo nyini biro bito biyarire nande byamnyokire mono kerondo jina na SMS kita ya charara lakini narona sinte Mukaya othena gaki amasabo na bago konya ekero monta amwire gotigo bokabara bwaye mbore bishop na oranyoro mukungu erengo cyari kanisa lakini musaja tatageti agende iginyo enyomeyo nebe maintained ngakitoko ko gende kanisa baba nagendera gutabanya sai nabo konyo musaba era banda ko moikora kira lito nan kaigwaje abuko ikoru ngo bwatikenda abantu bara bayikore tue babangena baba bayikore tue nande bakalemereria bonde gente kana no kurenda ne gento gyuko kurenda no gusabanya sai agokonyo goikoru okwo okeane because gokozabanya sai naye we protect nderio manyanga ki maete to wakuga ayana kogenda abantu mali ba musbate na role goitwa amana bateba no ngite tingo suka korwa abun jena abantu muna abuna bongwanja agotebi musajanga no ngita riorio le to moro muturane mana kogenda Ruth Mukaya goteana bishop mbuyago kwana lakini umusaja otari koreta
menyete no enkinde nyomba Ntwage kimonto yara ewezi kubono oyingete nabangana no monto nde menyete nyomba Ntwage kwandira bono maete binte binge baba na ente nabora akora maya onyoro kwaretiro mugakange omonto nyathire koreta ke ai musacho ndi naro rengo morebi umongi no yakachaka komorosiria magena akomusibiri chiango mwana na misini musacho yachitaka onchoka bono ne bishop wale bono tuwese kuchaka umete umuntu gokomoreta ange mwayo bokuma because mwanya bantu gwakora maya ai korama diga kuchaka umete basibate no mbale bako bale bizirani akwomba pabona roche ngakabizo yo tinko takoragera no nyomba bona ari no bosera bonde na bora anyore gwakorira bintu bune bibikeiga onyoro umuntu uriyo asaguchorengerera nga musibati yonkorera amaya onyoro gucha gwonjoka na nimo okubwatiri mwajire kanisa buya kabisa naro ntumire SMS mapema linari gete topic ya rote ana abasubati ngo yaitira bare oremereria somo saja umusibi yakero musajo yagire ko babono bere buya ando nyomo mukungoni baswati mbayo boy gona wale king natural inkerebo kinkerebo bono omonto bwata magoso no umusubati kare kwa nyomino kore kanisa no bwate chukumu yogo saba kabisa kende nkenyara kokorekana umuntu ndi bwensi yogo sabera umugakoye na kumutanta ni kabisa kwa zabanga tanyorekana na musubati onde na kinia kare kwa bere wiki na umusaja akoyo bisho bringana lya ulio mwelio tusabe kiara jisa jetu jamnyo kirmona tujikumira ni weekend nyasaye ka utonje sabanga abaminto bane enyo mengia ego chaka buya eri ego chaka mo na nyasaye ekere ego chaka mo na nyasaye enyo mewe ketenene nyasaye tayo muko nyara okora kende yon getabu kya yon ko mene sana watan without Jesus you can do nothing onye yesu tayo kende nkiyo mora akora ase nyangi ari gari yesa ase nyombe yo ari gari yesa ase asoboge mabweno enaliyo obosera bwenka buranyare komenya wono ntagetemba tabinga nyasaye tigaba seseni na inda abaseseni koraga nikondigia labda notagete namba yesimi 0727 979 186 0727 979 186 to sabe tata no mano mo komo chenumbi yamano asengenjo moroberiga twatwarira umuya koyo kwanira na bari bategera manene twabasabira secretary ya Yesu Kristo twasabira studio ya twasabira abarayibons twasabira director Jones twasabira abakoriye gasbons nyasaye twasabira no morobiri bubo sera onyomente chinguru onyare kogendera mbia mono nyasaye sengenjore wa masabaya secretary ya Yesu Kristo romotorito amen buya kabisa mwanju muriria SSMS yeri karongo korera betia sedeke ma isironi ari watana akorwa umusalia adane koti yu yaite diengane yu negente kebe asomo gusi enarode an kenkara na wadani an kengara ni adara tubadi buya kabisa ni mbabwadi kabisa numpaso itubuya wano interfaith mission buya sana mbia ande pole an leta sekuru alia matanga tualenge sameta tunawapatia pole watu wa sameta karo kutoka karo Philip Okinye Millicent na bande pole kwa kupoteza nyanya yenu buya tutumire jingwara ko jasi bari bonse basiri abamwe abo twakera mye manekero mwabeire me yumoroberio abo bosera bwenga siri tukira tumirane weekend ya saka utwanjira naya gwanje ni tujukumira ritukuri chuma chinsabune cyarero katoka na Bishop Charles Mosomi Saboke na inje buna botamberi yane Brighton makore ko twarengene producer yane Pedro Mokere ko baterna show da kwena kuna TV jana mariya go cheira senjera ya berbe mara bas banda tumaje SMS yeno ko jisome weekend tiga to ba mana inwe wiki goja nyasaye tigabe na inwe pia mwana Ndizi TV ubwansu bwomugusi